Oke pemirsa, ini kita mempelajari bagaimana merawat mesin cuci agar tetap awet ya. Cara merawat atau menggunakan mesin cuci agar tetap awet ya. Cara menggunakan mesin cuci secara benar. Ya, kita lihat ya. Di sini ada tombol untuk waktu pencucian. Ini namanya timer. Nah, di sebelah kanannya ada untuk pembuangan mesin cuci atau untuk pembuangan air. Yang di sebelahnya ini kita lihat ada timer untuk memutar atau pengeringan. Ya, kita lihat dulu cara menggunakan pencucian. Ya. Pencucian ini apa kita putar ya. Apabila kita putar, dia akan menghitung detik ya. Kita lihat. Ya, ini adalah cara yang benar. Dan apabila setelah pencucian ini sudah selesai atau kita tidak ingin melanjutkan pencucian lagi ya, jangan pernah memutarbalikkan ini secara paksa ya. Contohnya seperti ini. Nah, ini adalah suatu kalau melakukan sesuatu yang tidak baik. Ini artinya sama saja kita akan merusak bagian dalam daripada timer ini ya, karena lama kelamaan fungsi dari per atau tombol timer ini lama kelamaan dia tidak akan bekerja dengan sempurna ya. Jadi sebaiknya apabila dalam keadaan masih berputar ya seperti ini, sebaiknya kita cabut listriknya aja. Setelah dicabut, biarkan ini dia membalik sendiri dengan sendirinya ya. Nah, setelah itu apabila kita ingin membuang air, kita tinggal buang ya. Begitupun juga untuk tombol pengeringan. Apabila kita hendak melakukan pengeringan dan apabila sudah selesai pengeringan ya, dia akan berbunyi. Dan apabila sudah selesai, jangan pernah membalikan dengan paksa tombol tersebut seperti ini ya. Ini namanya kita merusak bagian dalam timer yang ada pada mesin cuci ini. Oke pemirsa, demikian, sampai jumpa pada episode yang akan datang ya. Selamat siang, selamat malam, ataupun selamat pagi. Salam sukses selalu.